Apa nunnu? Oi, ero' nu apa anaka? Aku kuacce, kuacce. Ngapa na ero' nuacce? Anjo, anjo ri lapangang tinro, ero' kuacce. Ingka tu battu kamae ko? Ka battu nunganjaya. Tu raungang ri apa? Anjo ri poppoku nakke mantang. Kau ri lerekang? Iya, rayo poppo, anjo ri kana poppo gatta. Kamae nikana poppo gatta? Iraungang. Iraungang, anjo ko mantang? Anjo nakke mantang tinro. Ngapa na ingka motere' ko di? Teja motere'. Punna numamallakkia? Numamallakkia? Tena. Numaborro kamma gappai? Tena. Ingka apa na, ingka punna apa nupattayangiangi anaka? Ero' kubuno. Massukku tea kubuno kana ana' baji' anaka. Jari ero'. Ingka kukana ka tau bajikko? Kamate na kubaji'. Ih. Tena usare kopi. Oh, ero' kusare kopi? Ero' kopi. Ai, kamu nanu kamma, iya njo kasabbara' mako. Assala' nubajiki anaka. Bajiki. Nakke tu baji' tonja, ha? Jamakki ro. Jamakki. Lanubajiki ji anaka. Sare kopi. Sare kopi apa, boy? Kopi ji nakke. Kopi ji. Kareang ko mae mantang ri balla'nu, nia' balla'nu mantangi. Tena poppoku, poppo gatta. Poppo gatta? Iya. Kareang mae, biring kamaena. Tapi na umuruna nene unteku, iya. Oh, kamma injo? Iya. Kopi nukaroki? Iya, kopi. Ingka punna, ingka bajiki mi anaka, manna poeng rateana na kopia. Iya. Ah, iya di? Iya. Jari motere' mo ronreng amma-ammaya anne, nampa mako nuboyang kopi di? Te, ero' kopi. Pa'boyang, papparekangi kopi. Apparekangi kopi. Ah, memang ro baji-baji ro, memang ro baji-baji ka assibuntulu' maki anne. Nuisseng ja? Tenapa kopi rodong. Kopi. Kopi, papparekangi kopi. Ingka punna nganu punna baji' mi anaka? Bajiki anaka punna kopi. Ai, kasabbara' punna kopi ja. Inai arennu? Pasti nia' arennu. Kodi nakke arengku, teai sa'bui. Nah. Iya. Nakke ero' ko nubongka arengku. Na arengku. Ah, ero' ko nubongka? Nah. Itekkolo ri manjarreki. Apa injo? Itekkolo. Oh, tekkolo. Nakke ero', nakke kopi. Iya, oh, pada kopi ja. Imang Ngunteang. Nenekku nakke injo. Neneknu injo? Iya. Oh iya, sannang mako kopi. Mempo baji'-bajikko. Nakuadakko baji'-baji'. Salloi matennu. Mempo. Anjoi pakkuburannu. Anjoi. Sallomo nakke dikuburu. Sallomo, pirang taummi? Sallomi, minjo jama pandikeke. Ih. Ngapa nakkulle nikeke, bo? Apa? Iya, nakke poppoa, tena sare kopi. Ingka punna kusareko kopi, ammo tu nubaji' anaka, nakke tu baji' toja, jamaki ro. Jari nia' barannu injo? Nia'. Kareang mae. Injo ro poppoku nakke kuboli. Ih. Poppo gatta nakke, nakke. Iya, kuissengi. Nakke rate tunjo. Poko' Rita? Ih. Ah. Gatta injo. Ingka punna tena nanusarea barang baji'nu, kuta'bang injo pole injo ri gattaya. Kubuno anaka. Iteako paeng iya, teako. Di. Teako. Di. Kopi. Kopi tayami na kopi. Iya, nganu, Pak, di sanjung. Kamae? Ten, tenne. Jari kamma anjo angkana, sallomi nupammananaka. Sallo, tunne tokke. Ingka tena nania' angngissengko? Tena. Inakke tompa angngissengko? Ih. Ai, kate, kate tau hebat tonga. Ah. Di. Ih. Nia'mo tai, meka teako seke dudu. Sipalang-palangi taua, sari'battang. Kareangi mae barannu nuboli baji'-baji'. Irate injo po'gatta iya. Ingka nasareanga punna mange. Tena buntuluki. Ingka katte sareanga. Teja, pore nakke barangku. Pore. Nissenja. Tenapa. Nakke minne nassa'na lerekang. Isseng. Mamari kana lerekang. Anjo nuammantangia. Kamae. Ai minjo raungang. Kuburu'na nenekku. Aiya, ingka tau korona ero' tojeng-tojennu, kero kuisseng. Nia' kopi. Iya, sala nia' kopi, pau di. Kopi to. Iya. Ah, kusare. Kamami kopi. Nakke sellarro njo tasarea kopi taua. Nakke tau baji' ka. Di. Ka tau baji' anne sari'battanga anne. Nampa kucicciniki kukana, he, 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 he. Anjo riolo di, he, bagi riolo di. Sallona nigarringi kodong. Ngapa nunjonri poko-poko, Mat? Anjo nakke nenekku. Ingka ngapa na birnang rai lapanga? Apa nukana birnang rai lapanga? Anjo ri le'ba' mantang, anjo ya. Anjo nakke antu. Mantang. Ka a'lesso anjo ri pogattaya. Oh, kamma anjo. Wattunna lao akkema. Oh, iya, iya. Ingka baji'mi ana'-ana' kuisse mae die. Tene, teh kopi. Ika niakko. Kasabbara'mi taua. Di. Nah, intu ri bokonu. Tena kuissei. Tena nuissei intu rampinu? Tena. Anjo mange, nai arenna anjo mange, anjo mange, anjo arenna, anjo arenna ya. Tena kuissei. Tena nuissei, boy. Tena tau. Ka tena ana'nu. Oh. Tena tanisseng. Tena. Ka erokko kupalitti mae ri amma'na ningkatea, ngapa nutea mange anjo? Tena kemmakku. Tena amma'nu? Tena mate tau. Iya, jamaki paeng rodong. Anne sallo memang tommi tena assare kopi. Tena. Ingka anjo eroka angngissengki angkana punna lanisare tau kopi, inai lanikio' arenna. Tena, tena keparengku. Nakke tau mabawang. Tea. Di? Tea, kopi. Tai. Ngapa namasallo kam? Ngapa kana nupacuka? Komporo pake. Injo komporo, palessani ara. Sai lammempo-mempo jai. Dudumi. Mempo ro, mempo-mempo ero kopi. Ih. Tena maki golla. Ambara nakke mae golla te. Iya. Iaminne. Sallonu mo di tena niangisseng kongkana ikau anrinni mae di. Tenaki niangisseng. Pa'rasangang apa anne anrinni? Iaminne anrinni nikana balangngarisi. Nissemi? Te, te, kuissei. Apaji? Ingka kamae kummantang riolo, iya. Nirinni anre lapang. Ingka tu battu kemae sala'nu. Tu battu nunganji jai pogattaya ngalla. Oh, berarti numminrojako memangi? Ih, minroja boy kopi. Kurasa minne nana. Ih, kamu nalebaki nginung kopi, parallu maki lampa-lampa di. Lampa. Iya. Punna nganu ero' massing kopi mae massing. Ih. Anjoreng paki nisare. Nasare kopi injo. Ingka punna nupauang arenta iya kusare. Iya. Te, ampau arengku. Ampa kukiokki, ampa kerangnga anjo nubajika. Iya. Heeh. Kabambang injo palang-palangki di. Iya, bambang. Bambang, iya, iya. Anu, bro, dallekang mami rodo. Caccarita. Oh, sendokna. Heeh. Caccaritaki rodo. Bambang injo, Onji. Caccaritaki rodo. Angkana antu mange ri lampa-lampannu. Ikami tu tau hiba'na Allata'ala. Bambang. Tena, tena make sondo', tena ngisseng tu make sondo'. Bambang. Iya. Kamantu nu kammaya ka naciniki. Jari, lampa maki anne. Oh, kammanjo. Pasti arung dinging-dinging paeng rolo. Iya. Inai kantu ri bokonu? Tena kuisseng deh. Iya, nakke ji di, nuissenga. Nuisseng ma. Tena pa. Mingka iami sumpaeng kupau. Nih. Inakke minne tau borrona Allata'ala. Nissemmi? Sanna'mi jina tau kutunu. Jaimi tau kuladung nanre tamparang le'lenga. Nissemmi? Anne ka kuisseng konrinni, teko mantangi rinni, di? Iya, teko mantangi rinni, ka kuissemmo. Di? Nasaba' nakke sala muntuluka tau borro. Kutunui, kubakaraki. Kuladungi nanre tamparang le'lenga. Jai. Jai. Nissemmi jai, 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 jai. Apa? Iaminne pammuno tau. Yo. Iaminne pammuno tau, mulai tau mara'-maraeng. Di, di, kana pammopporanga. Moppora. La'lampama. La'lampa. Jamakki parung palampako. Di. Jamakki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, itu enak ammanya, muno kana assalamualaikum, kanako waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tena nakammanja. Punna la'lampa tau kubarisallangi rong di. Punna kukana assalamualaikum, kana waalaikumsalam di. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ai, tena nakammanja. Jari inni punna lampaki anrinni, lari apa tujuanta? Lampama mae ri pappakakku. Jari kateako ganggu-ganggui ana'-anaka di. Tenamo, malla'ma. Mallakko? Malla'. Jappo pamae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kamma injo. Ah, ya. Patinro minang. Nai arenna anne? Nai? Luki di? Luki? Oh, Luki, ngapa nutinro kamma, Luki? Pak Desa, nak. Bangko, oi, Luki. Oi. Oh, Luki. Na bang Pak Desa. Luki. Ri bangngi jinjo nana talipong sai Pak Desa. Luki. Oi. Ngapa nutinro kamma ka? Oi. Bangka. Ngapa ka? Kan mau si ini. Bangko nai', bangko sekka nai' ka? Bangko nai'. Ngapa tinro kamma? Ngapa tinro kamma? Lampami. Nai. Apa? Apa? Mai. Ngapa? Ngapa? Maiki, maiki. Kaluru. Ngapa? Pak Desa tu. Ngapa? Ngapa ka? Ngapa, nak? Ngapa? Nia' tau nucini'. Ah, nia' tau ngapa tanja'na? Jadi apa-apa deh. Oh, kammanya. Alle mae je'ne' inung nakuparekang. Kupainungi ro. Iaminjo nakke pannolongku mange ri kau ngaseng. Kasukkara' nia' anggappa ri kammaya. Tena tena sawe Pak Desa, aku nasuang tadi. Sallo mantang niangkammi. Mingka sukkara' nia' anrasai. Ammarungang ri subangngi ri bangngia ana'-ana' ca'di-ca'di. Iya, alhamdulillah nia' pa'na mare. Anne kamma anne, jari tena nusikola, liburko? Tena. Tena nusikola? Liburko? Iya. Jari, kammaminne punna nia' angganggu taua. Terima kasih, sekian sudah berangkat. Oke.